Ndizi TV Obwansu Gusii. Monchumu ligelibono na gukwanira ndonzi ya sobereta semarogoba ya bono chinga kichene ngo kwaligania semesa ya mwangana majia nyarugo kumanyigati ari twabereto gukwaliganire kurose mambya yalenge ntambe goika chinse chigobono chibono maragoba ekaro cyaragire chinse sato chia bono botoko stalikini sano lituko nelia Jumatano libonre lituko lya gatano asumutinye go 10 omanyakante buna engati atomwaka w'ikiri bubere na 2022 na mange habereka okolekana kurwase mambya yalenga entambe hayibono ngo chiko sansamuranira nawo kumanya senchero yobekerano wetera Ndizi TV obwansu bomugusiri tanganike gima tikono mwanchu murigelia kumanya mangana ywa senchera yoko ya chuta. We want to see whether we can take this fertilizer down. Emerobeli yogo chako keli golilio boya sentunde ndenigego chikoligereli kwa otebiro muraibwense William Ruto. Ekinale gusabangeringa abalemi molete kyombe kyaino molete tugo yaino asikisinani eki oburwaire bogo ite tugo gwateka eme yabo mwali babonchari Kisii County go ikatolende tugo yaitote biro mokonyu mo Governor Robert Munda bokoleria ne service ose gasingia obokorero Huduma Center na kibore hekero togo chengera Customer Service Week ntokomanyi. Ayo amo nenda mango monchumu ligero bono isaranso kenko manya senchera yobo ikirano litirane nchinkuru ko Vincent Onyancha monchumu ligero timati buna asole mwali mukyoko inyora nandake nkeke okumuyinyorera lituko lyalero monchumu ligero lyani gobono lyalenge lituko lyoko inyora abalimu limanyante buna International Teachers Day elibono lyabali kokolekana nago chengerwa ase chinsemo omulikito kurose county ya Nyamira ni gatwaligando bote rwa senchera yobo ikirano jobo mangi na mange. Rituko lya rero nigo ensengima yachengera rituko linene lyaborokia ase rituko lya rero nigo aborokia bakobokera amang'anari baikiranirie buna twabatokwerero no morokia omonene gwe sukuru ya secondary abamura Nyamira George Onkundi ntore no mogoka so chingera ritukeli anene kitogo chingera ngelianga abana baitira sama bokaito bale successful ugo chikoligereria abana wasometie kwa banyora bali kinsemo ao ba fauleti okoba no mogoko monene sana naye kwe uwanga obwalimu ne gasienge njo sana se community tomenyete korende natwerera semeremeye ngwetera bale amakongu atali make ngakinero kuraiwa abana bachira sensemo ya madawa abana bachira sensemo ya emirero abana ya bachira sensemo lakini ndende bono ase challenge ineronga kero mwalimu asule ne body ya asule nyina mwalimu omane principal bunanje ntogende kurwana kuliginga ko expand tole facilities nate ababuna aborokia mbabwenererete gutwara obumanyi bwa igoro yenjera yokobwa amakongwaya njo no mwalimu okisasa nero ikaimoke bwetreni bya naende ngaki okwando challenges ichingani abalimu mbaende ko ba equipped na serikali naende ko nyabwetere bintu aho biri kunywa progressive development asenga nayo morobelio OCBC nate babunambe begete ange kubwatia ogochika gwe serikali asebasa bagosirwa elinde go ikerania omorobelio yo ntokanyete task force elia omogambio moya o Kenya bwa Daktari William Samoei Ruto achagachora bagoteba ekole improvements kete ntuna bali muntu bwati okwamereri maite gasi tuntu no kosome una ki secondary uroche congestion yetu agateire boniga
birasi keke mokiegura atigara primary aria twibangire ekoera ki secondary boniga ntubwati birasi bisaini aborokia batimukire korwa semeremo mbatigiri maega ase batoinyoria egatia mang'ana bagochengera nchebeke wanachagete profession yeye oyarenge buno okurangeriwa ase ng'encho yaenga timbetereiri buna abana balogweke onkorenyora bari goteba mwarimu ominto mwarimu onde mung'ao tagosomi mwana olowa primary itabenga ng'ere no mwarimu no moigori nachiko mokochi nyomba agokana yagoteba mwarimu ominto igosomigo igemere mabari mbagokora nyore ko musara koromoke mberuete aborokia na bakogera aborokigwa baba egento bare kurwase skuru yabo muri Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Mbye muno umurikyo itobene kurwase kaunti ya Nyamira ni maite na mwalimu naro kumunyera ncho mwalimu nkonyera no mwalimu olego kurorigo mekinko bunyolera namanyete gotigana namangana alengete chisembe na baigo aba hari muturigeria sorobo tirondomo konyibo mo governor kurwase kaunti ya Kisii Dr. Robert Munda ni governor anyarega ko bwatoke chanche gojigo konya balemi asenchere yokonyara go tanga endwali eyubono ya chakirego ite tugo emanyekete buna anthrax eyubono yaba ke wateka se ensemo yabo mali bayigo toka ime yabo nchari ko bwatoke chanje yo sensemo ya ATC miyo mu chobosongo ni gaoga ko boli yabalemi koneke nangwa soki bale nago soki chombe chiabo konyole chanjo eli gotanga chombe chio kurwa soborero umanyakanite buna anthrax umuriko itobene Mildred Mumanyi negekirana senseme yo nagotwaliganira roboti rokubwatia serikali enye county gekoragwa no mugavana Simba Arati nigo egendrete gokora egasi yabo kegima buna baliete eira gotia ase abamenyi Imea ATC nigo omokonyi bwa mugavana Dr. Robert Munda ara omorobelio bwoko igolera abanyagitari betugo eliogo chikorwalia chombe asogo chitonga echanjo ya ntira gose anthrax eliogo tanga ebinyinyi ebyokogendereria gochiase etugo yende amona mwanya banto asebwateka ime yabo maliba ase bunge yabo nchali kitobereta iga tuli intwebune serikali ya Kisii County amona abo bisabe county ba veterinary abanyagitari betugo ababeire tayari kogenda se oguchanja kubeta kisindani cyoborwaire bokoro kwa anthrax osentira eke Gusii na black quarter igato kogenda kubeta kisindani echi asengenjo oborwaire ombwarre kanitaria bo Mariba ward onchari na okobeta kisindani okono gutanga oburwire bombwe siarira guchia chinsemo chinde ase chi constituency cheito ne county engima Omo waziri bwoboremi imeye county ya Kisii Esman Onsaligo nigo atebire serikali nigo yaruete chidosi chiribu emerongebere iliogo chigokonya gutanga oborwaire bwa anthrax. The government immediately procured 20,000 doses and we have mobilized our staff. The vaccination exercise is going to start. Already our DG has shown us what is going to be done. Nonyana boigo nigo oborwaire obwo bwa moganiwe na boigo chombe kobekwa ensemo gose quarantine korengana na Dr. Mukaya Osoro ase boigo atebire ime yabo malibam bache gokora ebituo emerongebere nekemo bamanya kogendereria gochiase chibunge chinde. We have so far contained the situation. But we want to begin with Mariba ward. We want to cover the entire Mariba ward, 21 centers. The rest of the county will be covered in due course as we move along. But I want to tell members of the public to be vigilant and report any cases, not only of anthrax, but of any other condition that there may be. Ase chinga kiecho nigo Dr. Munda asabire abalemi gosokia etugo yabo eliokonyora echanjo eyo eliogotanga kwambokerana goikanonya semwanya bantu ekinale gusabangelinga abalemi molete chombe chaino molete tugo ya ino ase kisindani echi elio kinyale ko betwa kisindani echi ase gutanga oborwaire mbwesi alira guchia ase chitugo chinde echitaranya oborwaire. Yinko reporteria egeta seni Ndizi TV litaliane Mildred Mumanyi.
Byamuno umuliki tobene Mirded Mumanyi asorobotirwa senchira yobuikeranu bono ni gabanyagatari kurasinyagatari ya Kristamari yani kubwaterana amonense moikyombe kemogetenete amaino dentist for Africa banyara kuirobokori bwabo asensemo yabasi buitangare elikunyara kurobokori bwabo sabatari wakane no nyene somoni asokunyara kuringoli ya amaino anore babwatu muchando bwa amaino asense meyo muliki tobene Josephat Amisi ligekense meyo na gutwariga roboti rukubwatia ye bunge enene na boigo chi bunge chechi county ko nyara ko ba kuikirana ase bikaro ao ono abara ini ko banyara ko ba wesokia na kwerekinga banyara ko ba kuikirana chira banyara ko ba kuriera abamenyi beti ward ao imeye ward ya basi boitangare nyagitari ya Krista Maria niga ya gwateranire amono private ward yo ise yaye omo MCA Thomas Obare Yokwene kenga banyale ko bam bawikirania amagendero ayo gochia ase abamenyi abo Gitoria lero kitari kisano kurwali bara maino bosa abanyagitari barwa Krismarian twarusiwa maino kunanje timbo ati maino na kirega abambekera ayandi bantumire Krismarian Njiro na chiriyo yomo basiri bare dispenser abanyagitari mbale bachora sinjirudu mayo konya bananchi tuachira roba na pimini nchoyo yomo shida ya na maino yare bangudumire bante bilimba nyore bosongo Krismarian tumatara ngonko ni ngambi yamana sengenjo y'abanyagitari baito barwa Krismarian ngiyo cyasege nyagitari yeito kugita nako burinde lakini nde bagira singiyo kwanya abantu baito abagira singiyo ko bishya ko cheke abantu baminda mai bakanywa shida abugate bakumurwari onye bakonya kumurwari liga iri bugate shida nena tanya ko kwanya rugaiga gakwanda Christian Marian matali achikomo kwanya Boigo omu MCA bwe wodi ya bobasi boitangare Thomas Obare nigo atogeirio kubwaterana kwanyara kuba gukorekana gati ya obotenere bwe wodi yo amona boigo ni nyagitari ya Krista Marian Thomas Obare omu MCA bobasi boitangare tete wakera abanyagitari baito ba Krista Marian biamono enene ya soko leta medical camp yega ya kurigeria abantu baitamaino asenyagitari ito ya liobara Boigo omu MCA yo Thomas Obare nigo aboririe obotenere bwe county ya Kisii ise yaye omugavana Simbarati anyara kobam gakoira egetambukiro kyabwengo eliokwaneke buna enyagitari yo ya liobara anyare kobe koigorwa komenta nayo nsabe omugavana ito Paul Simbarati anyare ko konya tuguna abantu babaso itangare nyagitari ito nere complete lakini egende tabwati no munyagitari na mariogo na ngonyara ko sabe county ito ya Bosongo enyare ko make a consideration tonyoro munyagitari liobara na mariogo abantu banyara kokonyeka no mwebisito brado bari matana biamono yasanya kwa ko seseni anate banganda radioka abante bachande anabana batamanyeti nane kwa mama na moja makonya abantu balijibia ni sawa sisi tunauliza mfungue hii hospitali haraka iwezekanavyo ili kuhudumia wakaaji walio kwa sababu mtu akigonjeka hapa asipohudumiwa Keumbu ama Iveno hakuna huduma yoyote iko karibu. Nomotenere bwe outreach eyokorwa ase enyagitari Krista Marian nigo atebire baragendere kubwaterana amona bamenyi be county ya Kisii nabo igo chi county chinde kwenekia buna obokorere buno bubanyara kwa bogoikira chinsemo ao kuangalia watu wana shida za meno. Tumealikwa na mheshimiwa Thomas Obare. Shida hizi tunazitatua. Kama kuna mtu akona shida ya kung'olewa tunang'oa hapo. Kama kuna mtu akona shida ya kuoshwa, kujaziwa, tunaifanya hiyo shughuli kwa hospitali Krista Maria. Reporteria egetaseni Ndizi television kwa eward ya basi Butangare me county ya Kisii eliterana Josephat Amisi Byamuno umurikito bene Josephat Amisi gotigane yogo tumanyibuna yabere iki anene asogo chengerobo kolria ne kuro chinse richa Huduma Center iki nigo emanyakante buna customer service week obono achinse mochi go chengerobo kolri ane asechi county au imeye county ya Kisii obokolria nsemo ya Huduma Center na kiwa berebo gokolekana ndemo Steven na Mange Korwa omwaka bweli bweyemo chimi kianda 53 ne 5 ne vere 1987
Customer Service Week yabereke gochengerwa ensengima kero mwaka ase kirenge kanene kyo mwaka uyo no gochengerwa bokoreri. Huduma Center Kisii yabereke gochengerwa wiki eye ase yariganiria abageni abakwani korwa ebyombe ao abo basemiria abakori emiremo babo amo nabali babwata amagani ase Huduma Center. Asa marieta nkoro David Otao yongo korane company korokunga Madison Insurance egotoka so mucho Kisii gaiga asali tukori rero twachagega Huduma Center asogo kwanera na koruo bumanyi bwaitu no borori bwaitu gasokorese Madison Insurance. Chengoro ku Felix Asoro Mogera manyekane na head bwimsani na gokire koba Huduma Center gaiga na ereri tukoria Huduma Service International Day na tindaro na mchandondo wensore yandoche services chia ya chini kerege ndoche ndia kire hakuna shida mali. Asali tukoria reri nene lyo bokoreri ento ngota ya bategereri na baligirete TV kelinga litukeli ero lya bokoreri abantu abange tigaba manyenga obokoreri ne service ose gasingia abantu abange mbwenta komanya niki eri tukeli limine neri tukoria bokoreri obuya abantu mbasabu gotwara obugachi no butumeke obuya bwenibo ase chingakie chichingongu chia uchumi. Ndio maana tumesema tukuje tuwaeleze jinsi wanaweza kujua umuhimu ya kuweka pesa uwekezaji. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Kwa hivyo watu wamekuwa na shida nyingi, changamoto nyingi. Ndio maana tupata nafasi tukuje tuongee na watumishi wa huduma pamoja na wale wateja ambao wamekuja siku ya leo ili waweze kupata usaidizi. Huduma Center nige gochengera bokaribwaye ubwa konyira abange goisane kigubwango keboikiranu na asobuororo. Abakoreri bonsi basabire gotwara obokoreri obuya bogoisanekia abateja amo nabali bagokoreru ko babakanyeku. Abande mbarokonyora dogwate ndate emotional damage konyora muntu tari patient tari konyara kuganya so maybe ne kuna boge korigeri na batoko ku services tonyara kwa batoko ba patient batoko ku services. Lero ko bagatia matuko ye wikeli obokoreri asensengima nigo aiga sense mo ya Huduma Center gatia watane byombe ao bayikiranire asenge njogo semia abantu igoro ye wikiye nengane mwamu na abantu konyara kwene kibuna gotwara bale chimbu achingia kidaba konyara konyoro obokoreri na bali bekwana no obokoreri ko bokora asenkore ndabu ko reporter Ndizi TV ko aiga sense mo ya Huduma Center Kisii Elietaliane Ndemo Steven. Biemuno umuliki itobene Ndemo Steven asorobotirwa senchira yoboikira wono gotigana nere Ndemo Steven. Goika ase wodi ya Masige West. Umulikito bene Brighton Makori ni gata renseme yogo chikwane kia ekere nyagetari ya omosari yogo tuikeme yabo base. Wanyara konyora amaliogo inse yomugabana bwe county ya Kisii mega yoko bwatoka amaliogo amatukabira itire yeshiringe chi milioni 25 nebero mu MCA bwe wodi yo Jacob Bagaka niga bakakoroto tumujigo yo aseri tukolia Brighton na mange gaga sencho korenta mariogo na korobo begose namatukaberoka gesomugabana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati ko bwatoka mariogo ya sinyagitali ao irigo kinyo bokoreri asinyagitali echo aserituko rero aba MCA bechigwodi korwase bunge ya obasi ni go barigania marioga yo asinyagitali ao abantu baminto babo basi egabana Simbarati okorega singia senjo korenta mariogo ayitu achire rituko rero korigereria aiganya mache egere toranga kiako ba dispensed amariogo ya to make sure ngachibata chitia ruwe to muna nchebono bo na Masige West igara mariogo are worth over 600,000 agenda chief dispensary cheito asengecho konya abantu baito litanga nitebenga igoto go support governor as initiative ya chakire gukora se county yaito ya Kisii au kwana ni gobono banyarire bakubori abanyagitari barasinyagitari ao kwende kibuna kokora bora bokereri obuyego chiasa bamenyi benchinsemo ao need a change honestly so that they can go and nyagitari widen for munyagitari kurware
bona arambwika na abegete iga buna ndeiga na inje nyoro munyagitari yambwika ine. What's the difference? So if you don't have that budget, make sure you raise that issue to the relevant authorities. Make sure you take charge. Take charge, you are the in charge. Oyo utatake diko kolega asi tomotebia to eriba gake. Usebona. Onya gatagite siasa ajambu ni kirogia siasa. Lakini onyo chorete ko munyagitari atokonyera barwire gake. Jacob Bagaka no mwemusie bwe wodi ya Masige West oibona otebiruna na ajikwena kibuna bokoreri obungo gendera bore asate abuna na ajikwena kibuna banyagitari inkomento baraznyagitari ao tobwanyagitari nyakire Masige West tobwate mosora igebwata nyagitari babere mosari ebwate babere nyachange ebwate babere lakini yabe bwata nyagitari ayo na tebiria ba minto na enjere bago ntugeka nande bantugeke munanje ndabatugeke asokoliyo munyagitari okabere Damalizi Nyanjoka no MCA omochore koru sensemo ya Masige East wono nche nonde nguba bwati abashimiwa aba na ndege nto nari kubatebi nari kubamenta chinguru nkerina ki tubwatisi governor ito Simbarati Boigo abamenyi koru sensemo echo mbanyara bakoboria okomentwa ko banyagitari asinyagitari ao komoranche ntobwato boremeru wo munyagitari munyagitari tobwato yo mubweka iganto getonyora abanyagitari baba bange gekogera abarwire barana abange ese sabrukisini itu ya gionseri ne ekwendana ya muyeka tobwate gaiga Boigo nigo bakirembia gojaso mugabana bwe county ya Kisii anene ekeragendete okorobo koreri obuya bokwenana amariogo ngani ntete kwereneria umweshimi wito chako bagaka era tuliereire kurwa chagete kulie kirukyo bwe msia gatatenga na tokola yara maya Itali want to congratulate kero toretera mariogo mbakenya gitari Simbarati abana bakabarengaine obuyanko gendera bore tuakiringa biya mono ayega tuajakira korama tuno tutanya korama ngina minto bagiasari nakubwa mono ngwagerande umwesibi wa Simbarati mbuya mono asoko make sure nga chinyagitari cheito nabarwire banyore chi services chitakeire very much praised ase mugabano ito egenta akorire gotoa mariogo gocha se chinyagitari cheito ebyo nabyo birengererio bya MCA anene bali bakurwa sigodi kirikukurwa se bunge ya ubasi anene karoli tukorero banyara bakwagania marioga yuasinyagitari ao irindo bokorari boende gocha saba menyi benseme yu anene bali bakwenda kuri ubo bweni asinyagitari echo ngobona bateruna nigo bawochukwene kune merobeli omugabana we county ya Kisii Simbarati achakire bawochubo kwene kuna komobwati sibale anene kwene kuna marioga yungo ikara asinyagitari nabo gokora imirimo ari achikirwa gokora gocha asinyagitari echo muri poteri gata seni Candice TV korwa asinyagitari ya Nyamaje imeyebunge yabo basi eriadariane Brighton Makoli Byamuno umurikito bene Brighton Makoli asorobotira century boyikino kurenseme yo ya Masige West nabwo kubwatirana gati ya Masige West nabwo na Masige East gotigana na yibono umurai wense umuske William Samuel Ruto ritukolia ni gabwato kama chani go chensemeli ya Accra eyo gotoka ime ya Ghana kolengana Ruto ka ukona kurasa magacho KCC meyo mucho Nairobi Ruto ni gate abuna pagandete kubeke mirobere sine koneke buneke meliye cha nkonyara kerego konyeka aiga sense ya Kenya ogwatoka kwa machani ko chia sense yene kerekeri kyubwa matubi na boigogo chuko twara ensemo yo bunchirelia aneya machani go chia sense yo ya Ghana Ruto boigoni gamenta kagote abuna babwate birengeri yebyago chia sabale mibecha na sogo chikoyeria ligo lirio boyo kurwa shiringi chiri busatu chimi isano asibaligeti boyo bo boike shiringi chiri bubere ne chimi isano a fairly reduced price of 3,500. We are still working with the producers of fertilizer. We want to see whether we can take this fertilizer down to between 2,500 and 3,000. That is our trajectory. And it's not just for tea, it's for all our farmers, whether they are doing coffee or they are doing wheat or maize or all the other cereals in that space. Secondly, I have already had a discussion with industry players in the tea sector. They have raised a couple of issues, matters to do with taxation. I want to undertake that our next agenda, when
we will be discussing our budget is to eliminate any barriers in the tea sector that come as a result of matters taxation. We are going to look at the cost-benefit analysis on VAT on tea, whether it is helping the farmers or it is stifling our value addition agro-processing trajectory. I have also had a conversation on emerging markets, markets for tea, orthodox tea, and I have been informed that KTDA may require some support so that we can capture the market on orthodox tea. I have given undertaking that in the next 2 weeks, I want a proposal from KTDA so that we can provide the resources. Na ibirengari ni gobigendrete kurugwa nebyombe gati ya wekyombe ya Kenya Peace and League naboga nekyombe ya Kangemi Grassroots Human Rights anene sebitango bya bikurusiwa no murayi bwense William Ruto asemusoro ya GMO ekibono kire kimbusoro cyekerero konyaro gwancherwa na konyaro gotumeka aiga sense ya Kenya murayi bwense omuske William Samoei Ruto ni gobona anchere ebitange bikunyaro gwako isiko nembusoro yo konyaro gotumekwa gasense ya Kenya na boni ngane yagandete kumusebirengari kurwa sababu gatani inyara bono ni gembusure yabete kegwa kwisukono yo kabere omurayi bwenso kataiga Kenya Mwai Kibaki omwaka bwikiri bubere na 12 aseboro nande yabere kewanchirwa hereby to condemn with the strongest possible terms the move by the cabinet to lift the ban on open cultivation and importation of white GMO crops. Genetic engineering takes place in the field, but it is different from what takes place in the labs, where you find that foreign genes are introduced into the organisms, therefore altering the genetic makeup of those organisms. And this has got a potential of altering the genetic makeup of species we're having in our country. And this is very dangerous for our government to adopt that. Test the argument by the Kenyan government that introduction of GMOs is going to solve the problem of hunger. Because if that was the case, why is it that countries like South Africa that has gone fully GMO are still facing hunger? So GMO is not the solution to hunger. The solution to hunger is the government increasing investments in food production. FAO of the Food and Agriculture Organization of the UN has stated that smallholder food producers produce 70% of all the foods on the table. Yet, the smallholders don't get any support from government. It means that if government can start investing in smallholder food producers, then we're going to solve the problem of hunger. Kotikana na yo governor we county ya Kilifi Gideon Mungaro ni gobona nyareka gochora committee sato gose task force sisato ekibono chiko konya soko nyara kurigererio bokori imeye county ya Kilifi gati ye committee sato ngati ne committee yobo cheno ebone go chikoligeria sobo ime na serikali ya county ya Kilifi ego chiwekerania obokoreri asense meyo kolengana no governor ni gati berubuna ine nchere ya moyo konyara koronge yobo koreri ase county ya Kilifi. I have appointed 3 task forces. The first will review the healthcare sector. The second will consider restructuring the county public service, while the third will review pending bills. This effort is intended to eventually generate sound policies that will inform organization of our services and make our public service more responsive to the needs of our people. I will soon be asking the County Assembly through a supplementary budget to allocate additional funding to the healthcare department to facilitate purchase of adequate drugs for all our health facilities. We will use mobile clinics and community health workers to provide healthcare services to the communities currently living in areas far away from health facilities. To demonstrate responsiveness of my administration to the plight of our people, I am directing that going forward, ambulance services be offered free of charge to relieve patients and their families the burden of paying
for emergency services in line with Article 43(2) of the Constitution of Kenya. Roboti oruo ni gurotombokia gwika isiko yense ya Kenya gwika Buganda tuligere bono amangara lengete binyi bya Ebola omunyagetali onde bono ni gasiri kumabwaye oseni gabere kawo studio kumabwaye asenseri ya Buganda kubatkana ne binyi bya Ebola wekira boni gabanyagetali babere ya Buganda nigo bakure asobura yo Ebola obono boirera abantu 10 gokwa asense ya Buganda maigo yo gwatika kondwali yo ya Ebola kolengana ne serikali ye county ose serikali yense ya Buganda nigo no babekira so bwasiro goto yabuna go ikabono abantu 10 nigo bakura sense yo ya Buganda asebinye bya Ebola asibabire bale abanyagetali asense yo egento batebere bono kigendre tukoboko goserera mono asense yo ya Buganda. Nangati yali bono mwanchu muligeria tobatuko kwaligania semargoba yabono ko ikirabu nonko yakiro musmart de kacha butokire nemeronge tato chinzi satochi yabono butuko mbyemono asogo chora ko yatengera Ndizi TV ane kurase mesa yamangana mayoli twabotera nera ne kurase nsemo yechibicha neryogie igakoro kwa Petronira mokeira lituko lyankyo maga yokobokana nyasaye na botambe umirana na Brighton Makoli na bwego na sana nyarangi ontita baraza asomurubelyo obwensa kyatumira ne mugaso chituko lyankyo isano nibere kumanyina ende bunagendrete watika immenesiko igerogongoro Gusii twaro butuko byeretere n'inche nkuru kwa Vincent.